Da'nyeic hnoi 4 hlaax 26, yie mbuo aengx cuotv jauv daaih mingh njiec suang lorz nyanc lorz hopv wuov. Naaiv daaih maiv haih zoux nyungc gox daaih, daaih maaih i diuc jauv mingh hnangv. Mingh nyienz กีฬา, nyienz บอลบาน, ziex nyungc yaac maiv haih mingh nyienz. Gox daaih nor mbuo haih mingh nduqc korc njiec suang faaux gemh i korc jauv hnangv. Mbuo haih mingh naaiv dongh deix jauv mbuo haih mingh. Cuotv liuz naaiv nor mv maaih haih zoux haaix nyungc loh. Ih hnoi aengx maaih ziangh hoc nyei aengx duqv cuotv jauv daaih. Liuz yie mbuo oix njiec huaav njang hlen mingh yuoqc lai-nyouh mbatc mbiauz. Liuz mangc gaax meih mbuo duqv nqemh gan jienv caux jienv yie mbuo mingh mangc oc. Mangc gaax se mbatc duqv nyei fai mv duqv. Duqv nor yaac meih mbuo buatc aeqv, wuov tengx jienv a'hneiv liuz yaac caux jienv daaih nyanc oc. Laengz zingh camv oc. Yie mbuo cuotv jauv daaih naaiv hitv naaiv 4 โมง jiex loh, lamh taux 4 norm ziangh hoc jiex, lamh taux 5 norm, 4 norm bieqc naaiv mv bei lorqc. Hnangv nor laengz zingh oc. Baengh orn nyei. Naaiv ndau njang Janx Laih, Janx Laih ndau daaih njang nyei nzueic nyei, bung yaac maaih nyiev maeng nyei bung. Janx kuv laih liuz mv gaengh duqv zuangx nyei nyungc. Liuz njang nyei kungx ndau naaiv. Cuotv bienv ga'naaiv taux naaiv ndui jienv naaiv, gaengh duqv bungx. Wuov bungx ih zanc naaiv lorqc. Naaiv norm norqc naaiv, ba'hnyangx yie ziux nziang hnyangx oc, i buo hnyangx daaih yie ziux liuz ninh ndatv zaaix bung nauv mingh. Ih zanc naaiv ninh corc daaih yiem jienv naaiv ninh mv biaux. Naaiv yaac zuoqc mienh nyei, jienv zuoqc mienh nyei nor naaiv ninh waaic nzuqc maaih nqun nyei. Lienh ga'lorqc mienh fai janx zorqv ninh ndatv mborqv nauv mingh. Ih zanc naaiv yie ziux ninh naaiv korv-lienh gau ninh. Ninh gaax oix nyanc ga'naaiv ga'naaiv, yie zorqv deix ga'naaiv bun ninh nyanc gaax. Nor laengz zingh oc, mangc norm norqc korv-lienh haic ninh. Haiz, fei jienv wuov nyei. Bun ga'naaiv ninh nyanc. Bun wuov biaux ninh mv nyanc aqv. Bun ninh mv nyanc aqv. O, nyanc loh. Don't eat. Mv nyanc. Buoz norm mv nyanc. Janx-muangz yaac daaih ziux jienv mangc. Laengz zingh. Mv buatc nyanc, mv buatc mbiauz nyanc. Naaiv hnoi dangh naaiv ong taux daaih mbatc duqv dauh daaih loh mangc gaax. Ong gengx gauh lorqc ninh naaic nyanc hopv buonc zorc mv gaengh jiex oc. Ninh mbuo heuc ong hnangv, heuc dorngc mbuox. Zien-zien naaic mv zeiz ong lorqc. Gengh mangc gaax nduqc dangh hnangv mbatc duqv daaih naaiv. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh meih mbuo caux jienv daaih mangc, laengz zingh. Ong mbiauz nyanc jienv loh, tor jienv daaih loh ninh. Ong mbiauz nyanc jienv, tor jienv daaih, ninh nyei tor jienv daaih. Ninh gorngv oix suiv dorngx nor mbuox ninh, yie mbuox ninh oix mingh nor, yie dorh ninh mingh aqv, yie naaiv nor. Oix ninh ken jienv mbiauz taux ndau. Maiv hiuv duqv naaic. Faix haic. Faix haic. Baby hnangv naaiv, baby hnangv. Faix gau. Ndorqc maiv gaux, faix haic. Deix jaa 13 deix dorngx beiv hnangv lorqc. 13 deix dorngx beiv hnangv. Liuz. Nyanc duqv ndo gorx mangc gaax. Nyanc duqv jienv gorx. Nor daaih weih. Daaih yie dorh mingh ndorqc daaih. Yie ndorqc dangh mangc gaax naaiv mbu'ziex ndorqc haaix ndaauv. Yie mangc gaax dorh mingh ndorqc dangh mangc gaax. Naaiv, 13 deix dorngx beiv lorqc. Hietv jienv naaiv ndorqc dangh mangc gaax. Meih duqv dorngx meih mangc mv buatc oc. Yo, yo, yo. O, naaic. Duqv dorngx maah, meih duqv dorngx meih. Duqv dorngx yie ndorqc daaih meih maah. Meih oix bieqc wuov meih, meih duqv dorngx. O, 15 oc, mangc gaax wuov. 15. Yie gorngv 13 hnangv nor, taux 15 mi'aqv. O, deix lorqc, 15. Geh yie bungx ninh nzuonx aqv. Bungx ninh nzuonx wuov ndiev wuom aqv. Nzuonx wuom aqv oc, mangc oc. Yiem naaiv mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh, mingh mi'aqv loh. Siepv gau mingh mi'aqv loh. O, duqv ken daaih laaic zoux hlo nyei mv hlo. Laengz zingh. O, aengx ngaatc jienv loh, mv dauh hlo lorqc, mv dauh gaux mangc daaih. Ninh mv dauh mangc daaih gaux, mv dauh nor hlo nyei. Oh, good job. Hei, o, gengh nyanc hopv buonc longx dingc aqv. Maaih toi daaih dauh mangc daaih hlo haic dauh. Mangc daaih gaux mi'aqv. Mangc daaih gaux mi'aqv ninh. Yie zorqv ninh nziqv daaih bun ninh oc. O, ninh mangc daaih gaux mi'aqv ninh. Ninh gaux mi'aqv gaax. Ngorc ngorc nyei toi daaih loh muangx ninh, wuov, cuotv daaih, cuotv daaih. Wuov, nzueic dingh aqv naaic. Hopv dingh aqv ninh. Ninh gaux mi'aqv. Gaux mi'aqv, gaux mi'aqv ninh. Ui. Ui. Gaux mi'aqv ninh. Gaux mi'aqv, gaux mi'aqv. O, 20 mi'aqv saah. 20 mi'aqv. 20 mi'aqv, o, 20 mi'aqv. Nzueic dingh aqv naaiv, suei. Ui. Nzueic aqv, nzueic aqv. Ong nyei nyanc hopv buonc naaiv ga'sie longx jiex. Ndongc naaic nor mv nangc maaih lorqc ong aac. Yie dorh jienv mingh wuov maaih nzaaux dangh liuz daaih dorh faaux jiex dapv. Mbaatc duqv i dauh mi'aqv loh ninh. O, yaac gau. Dauh ga'naaiv njapv njipv aac. Wuov wuov. Daaih. O, nzueic yie dorh mingh nzaaux daaih. Dorh mingh nzaaux daaih siemx dangh naaiv. Siemx dangh wuom ninh, ninh borngz timv borngz deic nyei ninh. O, ninh hlo deix nyei lorqc, 20 mingh ni, 20 in, 20 ndoqv mi'aqv. Nzueic nyei lorqc ninh. O, nzueic, nzueic gau lorqc yie. Hnangv gaav fatv haic. Maiv haih ziux mv duqv daaih haaix nor hnangv. Haaix nor laengz zingh oc. Laengz zingh mangc haaix nor yie dorh mingh dapv jiex haaix nor laengz zingh. Aengx jienv dauh loh. Jienv taux ndau loh. Dauh gauh hlo jangx dauh. Dauh mangc daaih gauh hlo jangx dauh. Wow, good job, good job. O, nzueic sunv aqv naaic. Nzueic sunv aqv meih. Ninh nzueic sunv aqv, sunv aqv. Mv doic diuh, o, naaic kuangx duqv nongx gauh kungx guangc ga'ndiev haaix baac hnangv. Yaauc sunv loh naaic ga'sie. Kuangx duqv jienv sunv aqv. Yie mbuo yietc laanh duqv dauh mi'aqv loh. Yie mbuo yietc laanh duqv dauh mi'aqv. Lorz mangc gaax. 20 nyei mv baac lorqc. 20 nyei lorqc. 20 lorqc, ninh 20. O, 20, 20, 20. 21. 20 mangc number. Wuov, 20 wuov. Ok. Good job, duqv haic, laengz zingh. Guangc jienv naaiv yie, hiuv jienv naaiv yie mingh zorqv ga'naaiv daaih njapv. Ok. Aengx ziemx daaih ninh naaiv nzaaux daaih. Ov, deix nyei lorqc, 20 daaih longx haic, yaauc suonv aqv, nzueic suonv aqv. Yie mbuo laengh duqv dauh mi'aqv loh. Yie mbuo buo dauh mienh duqv buo dauh mi'aqv loh. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo caux jienv daaih mangc, laengz zingh camv. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo, laengz zingh. Aengx nyanc jienv, ken jienv daaih loh. Nyanc jienv ken jienv daaih ninh. Nyorqv nyorqv nyorqv. Dauh baac hlo nyei, dauh baac gaux nyei lorqc. Buangv 18 in mi'aqv lorqc. Yaac yaac, o, gengh mangc gaax. Gux nyei cor jienv mienh loh ninh. Bun ndie corc mv gaengh buatc cuotv loh, mv gaengh buatc yaac oc. Ninh, o, taux ndau daaih nieh, nieh ndau nieh borngz jienv jaax ndau nieh. O, hlo gorn naaiv. O, hlo nyei lorqc, hlo nyei lorqc. O, good job, good job, yaauc gau. Ninh duqv taux daaih loh ninh. Taux daaih ninh. O, borngz nungh hneng nyei seix gaax. Mv nzunc mv dauh nor kuangx zuqc ga'hlen aqv. Mv dauh ga'hlo loh. Ui. Corc jiuv daaih wuonv, corc jiuv daaih baeng nyei lorqc meih. Daaih kuangx zuqc nyienz nyei dorngx aqv. Ok. Good job, good job, mangc gaax. Ui. Duqv dongh, duqv dongh, duqv dongh. O, dorng meih niaa naaic. Mbu'ziex mi'aqv naaic. O, number naaic. 20 lengh ni number aqv. 22, ok. 23 mi'aqv lorqc. Taux 23 mi'aqv. O, good job, good job. Laengz zingh, laengz zingh. 23 mi'aqv naaiv. Ok. Yaauc gorx, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh. Hlo nyei lorqc mangc gaax, 20 lengh in cuotv lorqc mv dauh. 22, 23 in lorqc mv dauh naaiv hlo nyei. Laengz zingh lorqc naaiv. Hieh nzueic gauh lorqc, laengz zingh. Yietc laanh duqv dauh lengh mi'aqv loh. Nzunc naaiv hnangv nor laengz zingh. Laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc oc. Yiem gau lungh gorn njang aqv. Baac yietc dauh mbiauz hnangv zuov taux ih ndorm lungh gorn njang nzengc aqv, mv baac mv buatc dongz, buatc duqv mv dongz yietc dangh. Gengh peix fuc nyei lorqc. Tin-Hungh mv bun nor daaih gengh aqc duqv gorx mungv hec oc. Gengh laengz zingh Tin-Hungh lorqc, ziux goux jienv yie mbuo hnamv daaih dangh Tin-Hungh ceix fuqv bun aqv. Mbuo jiez gan dang ngaengc ngaengc ziux jienv naaiv, nor ngaengc daaih jienv naaiv, buatc dongz buatc mv duqv nyanc, mv buatc mbiauz nyanc. Buatc haaix nor yiem jienv naaiv aengx zuov deix dangh mangc gaax. Gorngv mv duqv nor, zuov taux lungh aanx mingh lorqc. Laengz zingh oc, hnangv nor baengh orn nyei. Naaiv biaa norm 15 aqv. Biaa norm ziangh hoc lungh ndorm zanc hnangv nor. Ok, laengz zingh oc. Baac zengv njang loh, zanc naaiv 5 mungv jiex mv baac lorqc. Lamh 6 mungv loh. 5 mungv 40. Biaa norm ziangh hoc, biaa norm 40 buon mi'aqv. Dauh lov wuov ninh nyanc nyei lorqc, jaa nyanc duqv i dauh bungx guangc mi'aqv. Yie nyei naaiv daaih mv buatc dongz aqv. Ninh nyei nor buatc nyanc i dauh bungx guangc mi'aqv. Daaih ndorpc mv gaux. Se gorngv lungh njang aqv, lungh gorn siqv loh. Mba'hnoi cuotv yaac lungh gorn siqv, mba'hnoi ndoiv yaac lungh gorn siqv. I bung hnangv nor, nzueic gauh lorqc. Mangc gaax nziaaux hlo mv hlo. Yaac duqv yomh yomh mangc gaax. Yie zorqv faanx caengx jienv naaiv. Gorngv maaih faanx nor, daaih mv zeiz sic loh. Benx naaiv ngaengc nzengc mbuo loh. Maaih faanx daaih tengx jienv deix se hnangv nor hnangv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv, ziux goux jienv baengh orn nyei, laengz zingh. Mba'hnoi oix cuotv aqv, liuz yie mbuo yaac duqv gaux aqv, yie mbuo nzuonx aqv, dapv nzoih aqv, dapv jienv naaiv, wuov, cie, dapv nzoih ga'naaiv nzengc aqv. Liuz nyei domh nauz taux daaih yiem wuov ndiev, yiem jienv yie mbuo yiem nyei dorngx. Buatc ninh ganh hnangv, buatc ninh domh mienh daaih daaih nyei mv bei. Laengz zingh oc, baengh orn nyei. Yie mbuo nzuonx aqv. Mba'hnoi cuotv loh. Janx yaac nzuonx aqv, mba'hnoi yaac cuotv aqv, yie mbuo yaac nzuonx aqv. Mbuo ndaangc maaih dauh janx cuotv haav mi'aqv, norm cie mingh ndaangc mi'aqv. Hnoi daaih maaih yietc dauh zoux gong hnangv. Wuov deix lueic gau mv zoux gong. Maaih i dauh lueic gau mv zoux gong, maaih yietc dauh zoux gong hnangv. Ziangh hnoi ziangh muonz zoux kouv gau. Hnoi cuotv daaih loh, ninh siqv nyei nzueic gau mangc gaax. Hnoi cuotv mbiaangx zorng daaih loh. Naaiv mbiauz, yietc muonz naaiv mbatc duqv mbuoqc naaiv dauh, yietc dauh mienh zoux gong, mbuo zoux saeng-eix yaac wangc jiex yietc dauh. Cuotv liuz dauh nor mv maaih haaix dauh loh, zoux saeng-eix nor mv maaih haaix dauh ndongc dauh wangc loh. Yaac ga'sie haih dingc. Mangc gaax. Juqv dauh. Mbaih jienv naaiv juqv dauh. Liuz, yietc dauh ganh. Yietc dauh ganh zoux gong hnangv oc, mbuo mangc gaax. Gengh gengx gau, gengh haih gau, gengh se yie mbuo yietc mingh yietc muonz, yietc aanx yietc muonz aqv, yietc dauh mienh zoux gong gengh se zoux kouv dingc, maaih i dauh zueiz jienv nziaauc hnangv, mv zoux gong. Bun yietc dauh zoux gong zornc duqv camv gau, yauc gau, laengz zingh camv. A'hneiv gau oc naaiv. Aeqv, mbuo deix yie mbuo zoux nyanc nor daaih lorz mbuo oc, lorz mbuo daaih caux jienv zoux nyanc oc. Maaih mbuoqc naaiv dauh lorqc zoux nyanc. Ok, nor laengz zingh oc.